adlaw mga kaidol, o biyahe na punta mga kaidol. Natagri sa Kuambugan mga kaidol, no. Natagri tungod sa Biniring mga kaidol. Biyahe na punta mga ang Biniring mga kaidol. Kinsa tong kusnada mapalit og plywood diri lang doon lang mo diri mga kaidol. Mga kaidol, God bless kayong tanan o gamping sa biyahe mga kaidol, o hinaot ko na mo sa maayong panawas karon mga kaidol. Tara biyahe ta mga kaidol. Tagri sa Kuambugan, sakop na ni sa Tagum City mga kaidol. Ni ang dalan padulong og La Pilipina mga kaidol. Okay mga kaidol, no. Atong dalan tanawan ninyo kinsa to nakatuod diri, comment lang mo mga kaidol. Kinsa to nakatultol ring dalana mga kaidol. Padulog ninyo Corelia o pa La Pilipina mga kaidol. Diri ang Kuambugan mga kaidol. Kaidol, no. Mau ni ang pabahay diri mga kaidol, no. Banda wala ini mga kaidol. Ang patuo ani mga kaidol mao ni Santa Teresa mga kaidol. Kani nga pawala mga kaidol, no. Mga kaidol, thank you kayo sa inyong pagtanaw mga kaidol sa akong